He could have called 10,000 angels to destroy the world and set it free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. 좋아요, 좋을 때. 아멘. 이고 빈파나 Bathandekayo sesizothandaza. Ngicela ulezwe elimnandi Nkosi yami ngihlabelele ematilongweni evangeli. Unumber 63 bese sima ngenyawo sithandaza. Emzini kaDavide wakhuluma. Bathandekayo ke ngokuzithoba okukhulu ndiceliwe nathunywa ukuba ngizokwenza le nkonzo yokuba ndi-emsele amazwe asixhenxe. Nindithandazise ke nam ndingabhudi, ngoba xa ndibhuda ndibhudela nina, nizawuqhubeka kanti anindithandazelanga. Ndicela ke imithandazo, nithandazele ootata bam abakule ndawo, nabo njengam bangabhudi, balinike ngaloo ndlela uThixo abanika ngayo, ngoba ukushumayela kule nkonzo yakuthi. Awunikwa nto zawuthetha ngazo, uthe uzuqale ngalize ngalize ngalize, kuvele kuyekelwe kuloo Thixo uzawucela nawe. Amen. Nani ke nibe seniyasithandazisa ngegama leNkosi, ngoba le nkonzo, bangcwele, inkulu ngendlela emangalisayo. Ezulwini kwakubukelwe ngalo mhla ungquzulana uSathana noYesu nyana. Le ngoma ndigqiba uculwa apha ithi wathi ekufeni kwakhe wabuya wavuka. Ukuvuka kwakhe akwafana nasekufeni, wavuka ephethe izitshixo, izitshixo zokufa. Wayithatha loo nkonzo, wayezothi mba kuthi yokufa nokuvuka kwakhe. Siphethe impilo zimbini, yekufa kwakhe, ngoba kukhona amandla ekufeni kwakhe, aphinde abekhona amandla ekuvukeni. Loo mpilo uYesu wayeyikheyitharisela ibandla lakhe ezweni lonke. Amen, haleluya. Yo, into enkulu kangaka! Wathatha izitshixo zokufa. Amen, haleluya. Wathatha impilo yokoyisa kwakhe ukufa, wayinikela kuthi, wayibeka emizimbeni yethu. Kungako ethi ngenye imini ebathuma ekuhambeni kwenu, haleluya, philisani imilwelo, vusani abafileyo, ngoba izitshixo zikuni, wazithatha eseleni. Hayi, ndoyekela kotata, ngaba bazayichaza kakuhle. Izwi lethu ke, bangcwele, lokuqala sizawunikwa ngutata wethu uGaba, ongutata osesekethini yaseNgqamakhwe, egameni leNkosi. Haleluya. Over to you, tata. Amanzi. Usivuselwa sikuve kufa novuka. Sesithole eJehova sivula indlebe. Yena umntwana wakho oyingcwele ezawuthetha. Thethisa phakathi kwethu egameni likaYesu. Amen. Thula ke ekhaya. Ngiqala ukuqala ngibulise utata wethu umongameli. Notata bonke aseqala kwabo ngegama lenkosi. Amen bathandekayo. Ngibulisa nomama umama mongameli nomama baseqala kwakhe. Ngegama elihle lenkosi yethu uYesu. Omama bonke ibandla lonke nje ndiyalibulisa egameni lenkosi yethu uYesu. Tata uGaba lo sekuthiwe kusekela sengqamakho. Malibonge igama lenkosi. Ndiyamthanda kakhulu uThixo. Malibonge igama lenkosi ngoba wayisiza impilo yami. Malibonge igama lenkosi. Ndizalwa kumhlaba uGatyane. Idolophu yami leyo, malibonge igama lenkosi. Ifani imenzeleleni. Malibonge igama lenkosi. Ndancedwa nguThixo. Malibonge igama lenkosi. Ngayo le nkonzo simi ngayo namhlanje nami ndazuzeka. Malibonge igama lenkosi. Bendihleli ke kumhlaba waseKalvari. Malibonge igama lenkosi. Kodwa ngoku ndilapha phakathi kwenu. Malibonge igama lenkosi. Ngonyaka othile Thixo wathetha nam wathi mandibeke phantsi ukusebenza. Malibonge igama lenkosi, ndisebenzele yena. Malibonge igama lenkosi. Ndilapha kule nkonzo yase-African Gospel. Malibonge igama lenkosi. Ndenza isivumelwano sokusebenzela uThixo phakathi kwayo. Malibonge igama lenkosi. Khalila ke ndiseRustenburg. Malibonge igama lenkosi. Ndathi ezweni lakuthi, malibonge igama lenkosi. Ndicela ukugoduka ndiyokushumayela ivangeli khona. Malibonge igama lenkosi. Ndilapha ke bathandekayo, ndiyambonga uSomandla egameni elihle lenkosi yethu uYesu owayisiza impilo yam. Malibonge igama lenkosi ngayo le nkonzo. Malibonge igama lenkosi ngoba le inkonzo yinkonzo yegazi. Malibonge igama lenkosi. Lena inkonzo yayizophitha amagazi awayekhona emhlabeni esebenza. Malibonge igama lenkosi ngoba engakhange ayikawuphelelisa umsebenzi ezimpilweni zethu. Malibonge igama lenkosi. Kodwa kwadingeka le nkonzo ukuze izosiphelelisa. Malibonge igama lenkosi ebuthixweni. Haleluya, amen. Malibonge igama lenkosi ngoba le nkonzo ifike yaphelelisa. Malibonge igama lenkosi ebuthixo ngoba ibikhona impi phakathi komntu noThixo. Malibonge igama lenkosi kodwa leli nkonzo yazawuphinda idonga phakathi komntu noThixo. Haleluya, amen. Malibonge igama lenkosi. Izwi elinikwa kule ndawo, malibonge igama lenkosi esifumana kwincwadi kaLuka, amen, 23 verse 34. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Sengiyamethemba. Athiwe. Malibonge igama lenkosi. Athifelwe. Athukiwe. Malibonge igama lenkosi. Adeliwe. Haleluya. Kwenziwe konke kuye. Sangathethe. Wawuvala umlomo wakhe. Haleluya. Wawuvala umlomo wakhe. Malibonge igama lenkosi. Kanti ndiyabona thandaza kwintaba ethile ethi bawo mayidlule le ndebe. Malibonge igama lenkosi. Kodwa mayingabi kukuthanda kwam, mayikukuthanda kwakho esezintlungwini. Kodwa uvula umlomo kokuqala. Uthi bawo, bawo, baxolele, baxolele, ngoba bayazi into abayenzayo. Malibongwe igama lenkosi, ngoba kwakunyanzelekile athi mfana kaThixo izawuleke ephambanweni. Malibongwe igama lenkosi ukuze kudiliswe idonga lobuphi phakathi komntu noThixo. Kwakudingeka uxolo, lalungekho uxolo phakathi koThixo nomntu. Malibongwe igama lenkosi. Yiyo le nto ibhala kaThixo ithi bawo, bawo, baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Malibongwe igama lenkosi. Akunene namhlanje sigcwele kule ndawo ngenxa yale nkonzo ngoba kuzokhululwa thina ukuze sibe noxolo thina. Phinda mzalwane, hlala phansi. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Bawo! Haleluya! Bawo! Baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya! Namhlanje ingathi lona lo angathatha isigqibo abuyele kuyo le nkonzo yokuxolela. Haleluya! Ngoba ngaphandle kokwinkonzo isekwe Thixo wamisa uxolo ngonyana wakhe. Wathi bawo, bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Zangakhalaze, alibambe igama lenkosi. Kwakufanele ukhalazile kodwa kwakunyanzelekile ukuba senzele uxolo noThixo. Haleluya. Alibambe igama lenkosi. Phinda mzalwane. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Alibambe igama lenkosi. Haleluya. Noma izimeko sezikuvala ukuthi mabogama lenkosi ubazi nabantu abakunyathelayo kodwa kudinga kumisa uxolo ngoba bayazi into ayiphathisiweyo ukuthi uzokwenzani emhlabeni. Malibambe igama lenkosi. Bawo baxolele, bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Malibambe igama lenkosi. Haleluya. Nakumyalezo wokuqala molweni bathandekayo kubuhlungu kungemandanga. Malibambe igama lenkosi kodwa wamisa uxolo. Haleluya. Akabe nenzondo akathi uba ndingehla kule ndawo ndingekwenza okuthile kodwa wathula wamisa uxolo. Bawo, bawo, baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Haleluya. Andifuni uthi ixesha, ndifuna siyicontrol ixesha bathandekayo. Lingakhubeki xa ndimaye ndilimisa. Ndiza kulawula. Amen. Haleluya. uYesu tata ethetha ngoxolo ngaye. Le nkonzo yenze jinga ezikhonkwaneni. Yonke le nto wayeyenza uYesu wayeyenzela thina. Ngoba utata ekuseni uthe uYesu fundani kum. Le nkonzo uyenzela uba thina siyenze. Thina sizawube silapha kowethu umnqamlezo. Malibongwe igama lenkosi. Ngoba izilingo zethu ngumnqamlezo walowo nalowo. Malibongwe igama lenkosi. Ke ngoku bawo baxolele, nathi masibaxolele abasonayo. lenkosi. Siyabonga tata ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Sizohamba ke siye emabandleni ethu siyoyenza le nkonzo yashunyelwa nzima yabekwa ezikhonkwaneni. UYesu, haleluya, wayemancebanceba elungiselela mna nawe sibe nokholo noThixo nabantu, hayi uThixo yedwa. Haleluya. Sixolele kanye ababasonayo, wayeyenzela sifunde ukuxolela. Sisiva buhlungu, akumnandanga uxolela, kubuhlungu ngoba usazi ipain. Ipain ithi kuwe sumxolela, iyakumislida. Ulawulwa ipain, awulawulwa lizwi. Amen. Hlonipha utata wethu bathandekayo. Kodwa sinika izwi lethu lesibini utata wethu, utata uMakatesi waseNdwe, ngegama lenkosi. Amen.